Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Satra 25 fu september musu mamanten presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga en delegasi drai kon baka na Sranan baka di a ben fisiti Mexico pe a ben teki prati na di fu Community of Latin American and Caribbean States, CELAC, nanga New York, Amerikan kondre. Presidenti ben teki prati taki wan monti na di fu 76 Gran Konmakandra fu Verenigde Naties. Munde 27 fu september, ondro na fraga, ondro na tema World Tourism Day, dan businessman di e feni wan libi, yu wroko gi a kondre, kari sma kon ini a kondre kon psa wan switi ten, tourisme operator, e go orga wan bari wroko, wan activiteit, ondro na tema Tourism for Inclusive Growth. Dati wani taki tourisme na wan sani di e psa te ala den anu anga ede ini a business disi e hori baka gi makandra fu opo wi fraga moro hei ete ini a grontapu nanga abrawatra sma kan kon psa wan switi ten dya. No ya so di at'oso spanspan nanga sma di miti covid a tapu den pasi, dan yepiman wrokosani pina. Dati meki Holland seni feifi tenti moro zuurstofconcentrator ete den doro sonde 26 september ini Sranan fu yepi hori baka gi den 100 concentrator di ben kon kaba. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.